brodove i ono ćemo. Što nas čeka iza kantunčića? Oh my god! Oh my god! Oh. Marko, nema rekao se da to vytvára, by the way. To je fino. Za uspomenu. Sad je Paprika. Misliš? ne.
Guarda dove ci sta di qua. Kradeš? Ne pravi, ne. Petra stampa, poi. Quindi è tagnuri. Marco kaže da su sretni. A putu dođe tebe špilja. Da. Ajde, lađe tu.
Znači ima pono. Ja se Let's go. Hello. Hello. A, vidiš, gdje? Ajde. Već kupa tamo i izlazli. Gdje je izlaz? Stop. Da ovo radi. A, ono izgleda. Ajde. Ja, što danas? Petra, di ćeš? Hoćeš tu? Ha? Kako je bilo? Sa GoPro? A? A mislim da nećemo ništa biti. A ja ću sa dvice, nisam od tu skočila, aj sniže ću.
I ja idem skakati. Možda izgubim GoPro. Marko, ako se ona zacrnila, ona i dalje snima, jel da? Što? Ako on padne u more, ja nisam kriva. Eti, oslobađaš me odgovornosti. Jel me oslobađaš odgovornosti? Jel me oslobađaš odgovornosti? Jel me oslobađaš odgovornosti ako se razbije? Jel me oslobađaš odgovornosti? Ne. Hoću od tu, a? Samo isto strah, jebate, ista veličina, ko da je isto. A uopće nije isto. Ajme men. Samo me strah svojim GoPro, ono nekako. A ako tlap, ne, valjda neću. A, ja mislim da si ovaj. Je loše, brate. Vidim noge ti gore, glava gore. Ja malo rola. Pripala me. Pa ti mene lola. A, jebem ti. Vidim noge ti doli, ja. Gore, jebem. Dorajte. Pa šta sam vratno išla malo zaroniti? Pripala si me. Išla sam zaroniti dole, kuži. Sad da ti je loše došlo. Išla si odmah išla zaroniti dole. One left. Yeah, 3 broken. I'm an animalistic. I'm all together. Hang on, I'll let it out a bit. He's trotting. Opet podruga. I'm full of Nema, ne ulazi tu.
To. Dekor. Ne. Ljubi. A ti ovo? No, neću da idemo. Shopping. Idemo u shopping u ratu. Idemo u shopping. Kupiti mi rodi. Amo ni stepeništa. Koliko moramo tu biti? Koliko hoćemo, zašto? A? Ti mene moraš uvati samu. Kroz vralo. I čarobanje. Godina. Jugo. Idem prije da se ugasi. Sad gustat. Ajmo, čekaj se natrčamo da je natrčanje, ajde.